Entasupa loomaasai kulo lang le Narok county. Entasupa olosho pookin otii Narok county. Ore ele payian oirorita naa ole Nairuko. Naa kayieu ake nairo imbaa uni enaa ong'uan. Kang'as aimaki esiai enegilat. Ajo ore oltung'ani ogira aitumia enkoitoi enegilat aing'orunye olorika, pole, tapala amu mejing'una. Naa iyiolo siiyie openy ajo mejing'u. Amu ore dei enang'ole kata eitashe Ole Kenta aing'oru olorika le gavana, naa itii iyie lootara, ira iyie olayioni obo lormakesen otara Ole Kenta agilaki orinka. Ore doi ng'ole constituency e Narok West, naa iyie otara Ole Kenta, iyie oitasho toonkejek inonok pokirare amanaa te county musima e Narok aar Ole Kenta, naa olayioni lormakesen. Neeku tenaa ketuyiatu ng'ole Ole Kenta teyie, ituyiatu siiyie tormakesen kumok. Amu mikinyor ina biashara. Neeku tayiolo ina ajo mejing'u, nabo ina nashomo ende. Ore enkae, naa ore kulo moruak oogira aponu aarare olamerikai, naa ekiyieu nikijoki poleni, enchom entirring'ata. Amu mitumokiki olamerikai. Amu pasa dii ng'ole eitu iyariara ole Tunai, linyoito aitumia enkarna epurko musima, aajo mataar, neibala imbaa torrok nataasa, paa olamerikai lemeeta enetaasa laa ore olari obo tenakata oota onusu, netaasa nkiasin oolarin 10 ootulusoitie, ninye itumokiki. Aya apana, metii intae kumi, enchom amu metii intae kumi. Naa enchom amu, irara dii intae osioki. Intae dii ilang'ol ootanya irmaasai. Amaa doi Narok South, amu korei ogira aar olamerikai. Amaa doi korei, kitu doi ng'ole kindong' aa sitting MP, omatang'adie serkali teshumata, neeku iloipi loolorieni elo aosh impishai alo aserem olorien aitaa president, ajo naa sinanu naa kitang'adie Ruto. Kitu dii ng'ole kiar korei aa sitting MP mpaka neeku namba 3 te constituency musima etabatate. Amaa dii peelotu kiti lai alo aya olorika le bunge, kitu ikorei dii eewuo alo aarare eme Matunge ole Kudate. Eidipa apa ninche lelo baketi loomurto ilo payian, ajo naa sinanu naa piilotu alo ayiolou, neeku keewuo ninye kiti lai alo aya olorika etaraki apa emoruo samani. Paa amaa dii ilo moruo, keeta dii kakwa kufu dii eeta naalotu alo aarie Patrick. Netorikishe ilarin 10. Mee nkiasin enyenak dii ng'ole kitemena oolarin 10 aajo itorrok, meekure eifaa nigil inkishu, paa ninye olotu alotu amanaa aikirkirie nkaik aji amu orgavanai olotu aarare. Pole msee. Amaa doi tenakata kulo kulikae oitashe le Narok West, otii likae oji Ole Mboe, nidong'oki apa ilo tangu piiteru Patrick aing'oru olorika lina constituency, neer ole Tong'oyo kulo arin pookin. Neeri ometejo Enkai enye meekure kiyieu amu kira komom. Ijo naa ninye olotu alo ajing' empumpu amu orgavanai elotu alo aarare. Kulo kulikae anaa kulo kulikae lele likae tasat oing'ua Mau, ajo naa sinanu naa piilotu alo ayiolou, otaraki neer entasat, ajo naa sinanu naa piilotu alo ayiolou, entasat naata olorika tenakata lina kop, netaraki, neeri, neeri, ajo naa sinanu naa piilotu alo ayiolou, eji nepal enalo aitirring'a oltasat oba nejia, nitoki ainyototo alotu ajing' empumpu oltung'anak otabatatate, ajo naa sinanu naa ijo eponu apuo aipinga orgavanai. Jikini dii ake egirai aitamanaa ole Tunai. Aapuo duo aajo, eji etejo ole Tunai, nanu dii ong'orito ole Tong'oyo. Emikiyiololo ajo nanu ole Tunai ele. Amaa dii ole Tunai enang'ole kata piing'oru olorika le senate, kitu doi eer ledama, eitu ninye emanaa ledama aing'oru kura, ometaba anaa neeku mitieu irredioi aitangasa kura nanoto ole Tunai amu ikiti oleng' te senate. Ajo naa sinanu naa piilotu alo ayiolou. Paa pasa ng'ole etara ledama leitu emanaa aing'oru kura, paa enkerai Ronke Ndinkai Moseka elotu atemakino, naa tena rishata, ajo naa sinanu naa piilotu alo ayiolou, eshata 3. Mheshimiwa Patrick mincho kinture kulo tung'anak oomanaa. Amu ore kulo moruak oomanaa naa tenijo aosh esabu naa osioki, ilapa muj ootanya irmaasai. Emekeendi ake oota olorika tine o Kabrel. Ore Kabrel nelo aton, nitokini aaponu ainyalaki erishata enye. Amu kelakwa nafasi olorika le gavana metumoyu saai larin 10 ooponu. Metumoyu pii, hakuna siku. Shomo ntirring'ayu, mintoki aisho kiponunui aiposh pesho. Amu ore enikigirai aing'uraki, keji peeku mira orbungei, nimira orgavanai. Naisabu tenakata kigira aasaki iltung'anak likigira aponu aiwul. Aapuo aajoki shomo tarare Patrick. Shomo iyie ntiring'ai ng'ura tenaa ilo arikoo olorika lino le Narok West. Ajo naa sinanu naa piilotu alo ayiolou pee miaku ololaing'urani. Ore ajo naa sinanu naa piilotu alo ayiolou ena siai ekuna moruak. Woyie enchom entotoni amu kigira dii ake aing'or intae naa ore piiponunu intumoritin kirrashitata ake intae keji amaa dii elde ketu eeri, amaa ele, ji noo nawuai ninche naaponu aapuo asoto amu orgavanai eponu aapuo aarare ole Ntutu. Naa ore nkiasin nataasa Patrick tenakata nishinda naataasa nishinda nkiasin ormoruo otijing'a olorika ilarin 10. Ajo naa sinanu naa piilotu alo ayiolou, meyieu irmaasai ina, kegirai ake aadolu intae piisiong' intae anaa enoshi motonyi naji nagor kewon. Ore sii dii kulo moruak Mheshimiwa Patrick nimincho kinture amu etiu kuna moruak nikigira aponu aarare anaa inoshi sikat oolasuriak. Tenesika olasurai ning'ua enkaboboki, enoshi sikati najo irmaasai esikati. Neeku ninye egirai adumu aponu aitureyie iltung'anak aajoki keonyisho. Keonyisho esikati natisika apa olasurai nelo ninye olasurai? Paa dii moruak ng'ole naatanang'ayioki, emesikata oolasuriak dii ake nena? Ajo naa sinanu naa piilotu alo ayiolou, mentoki ina naiture iyiok, meiture iyiok ina amu miatata ilala oonyisho. Ore dii piiyiolou, idipa ashomo ena afasi ng'ole e UDA e Ole Ntutu, nijo etiu ene 2027 e gavana, nijia etiu. Naa kelelek iyau ormoruo aponu aiul, nelau ilo orika mpaka mulele. Neeku enchom entirring'ata, entapal enkiulo. Lomaasai maitirring'ata maishoo yiok eramati. Ore sii enkae, Mheshimiwa Patrick shomo ng'ura oleng' ena komiti e bursary amu ketii iltung'anak oitumikate ashu oitumiaki tena siai tenakata tena kiti kura. Ajo naa sinanu naa piilotu alo ayiolou. Meetu aishawishi iltung'anak metaa kejoki iltung'anak entoosh ake ena kura amu tenitu iosh nemaitoki aisho bursary. Naa ore ina bursary naa inkaik inonok egira aimu peementaboi nai teneeku ore irmoruak ng'ole ajo naa sinanu naa piilotu alo ayiolou litegelua te kaunti musima metaa ninche likiasaki orkasi te mashinani nitoki aaku inapa kufu inonok ishukunye aponu aarie. Nchunga ina nkae siai oleng', ng'ura teng'eno nagut pee mikintokini ake aarie inkufu inonok. Aidipa nanu.